Hiç küçük bir şey düşürüp anında kaybettiniz mi? İşte dizlerinizin üzerinde sürünmeden onu geri almanın en kolay yolu. Tek ihtiyacınız olan ince bir tül parçası, hatta bir çorap bile olabilir. Bunu elektrik süpürgenizin ucuna gerin ve bir lastik bantla sabitleyin. Şimdi süpürgeyi çalıştırın ve kaybettiğiniz eşyanın üzerinde gezdirin. Tül bir filtre görevi görür. Küpe, vida veya Lego parçaları gibi küçük şeyler içeri çekilmek yerine uçta yakalanır. Sadece tülü kontrol edin ve kayıp hazineniz orada. Artık ağrıyan dizler yok, kayıp parçalar yok. Sadece süper hızlı ve kolay. Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.